Na początku roku 2020 życie na Ziemi zmieniło się drastycznie. Every day in Italy, it seems a new tragic record is broken. Today, the biggest single jump in fatalities. Po całym świecie rozprzestrzenił się śmiertelny wirus. Pozamykano szkoły, przedszkola, restauracje, puby, bary i kluby. We have just learned that all schools in New Rochelle will be closed starting tomorrow. Imprezy takie jak koncerty, przedstawienia czy nawet projekcje filmowe przestały istnieć. Miejsca, które wcześniej były najbardziej uczęszczanymi punktami turystycznymi, świeciły teraz pustkami. Ludzie przestali podawać sobie ręce. Gest, który wcześniej był podstawowym znakiem powitania i wyrazem dobrej woli, obecnie stał się synonimem rozprzestrzeniania śmiertelnej choroby. Sklepy spożywcze w najbogatszym państwie świata, Stanach Zjednoczonych, zaczęły świecić pustkami. Dostawy żywności do ludzkich domów i mieszkań odbywają się teraz za pomocą serwisów pocztowych i kurierskich. Niepewność i strach przed tym, co będzie dalej, co stanie się ze społeczeństwem, jest w tej chwili powszechnie wyrażanym uczuciem, które towarzyszy nam na co dzień. W latach 80. lub 90. takie dramatyczne otwarcie filmu mogło być możliwe tylko w produkcji science fiction na temat bardzo ciemnej przyszłości, która była wymysłem jakiegoś tam autora z bujną wyobraźnią. Nie wyobrażaliśmy sobie, że coś takiego faktycznie jest możliwe. Tymczasem dzisiaj, 17 marca, jest 17 dzisiaj? 18. Jestem jeszcze wczorajszy przez te wszystkie wiadomości, które do nas docierają. 18 marca budzimy się w rzeczywistości, która odpowiada dokładnie tej przedstawionej na początku sytuacji. I chcę Wam dzisiaj pokrótce opowiedzieć o tym, jak sprawy mają się w USA, jak daleko zaszły, jakie są nastroje ludzi, jaka jest reakcja i kontrola rządu, podejście rządu amerykańskiego do tego, co się dzieje i o obawach, które wszystkim nam tutaj towarzyszą i o tym, czego możemy się spodziewać dalej. Zaczynając od takiego punktu widzenia czysto ludzkiego, mojego własnego, na to, jak w tej chwili wygląda świat dookoła nas, to jest to dosyć dziwnie kontrastujące odczucie z tym, co faktycznie się dzieje, ponieważ jeżdżąc po lokalnych ulicach, poruszając się po lokalnych miastach, ma się takie odczucie, że jest to klimat podobny do takiego, który pamiętam z dawnych lat w Polsce. Porównałbym go do takiego leniwego, niedzielnego popołudnia wiosennego, kiedy zaczynało już świecić słońce coraz bardziej, robiły się ciepłe dni, ponieważ pogoda przez ostatni tydzień była fantastyczna, która też właśnie bardzo ciekawie kontrastuje z tymi wszystkimi nastrojami, które odczuwamy, które zaczynamy bardzo silnie odczuwać i wszystko po prostu jest takie wyciszone i spokojne. Przez to, że zaczynają wchodzić w życie te wszystkie obostrzenia i ograniczenia naszych codziennych aktywności, bardzo dużo firm, biznesów jest w tej chwili pozamykanych. Nie ma. Wszystkie dane, które do tej pory mamy na temat tego wirusa i tego, jak się rozprzestrzenia, sugerują, że tak zwane dystansowanie się socjalne to jest jedyny sposób na jego ograniczenie i ostateczne wykluczenie z naszego codziennego życia, pozbycie się go, ponieważ w tej chwili nie mamy jeszcze na niego szczepionki, nie mamy sposobu walki z nim medycznego, nie mamy sposobu leczenia, a zatem jedyne, czego możemy użyć w walce z tym wirusem, to po prostu ograniczenie jego postępowania, rozprzestrzeniania się. Ponieważ pomarańczowa tragedia nadal ma poparcie mniej więcej 48% ludzi w tym kraju, wiele ludzi go słucha i bierze to, co on mówi, za sytuację faktyczną. Ludzie po prostu zlekceważyli ten problem. Nawet wczoraj były jeszcze wielkie zbiorowiska ludzi na plażach w Miami, były koncerty w Nashville 2 dni temu i nawet w Dzień Świętego Patryka, w ten miniony weekend było świętowanie Dnia Świętego Patryka, który był tak w zasadzie wczoraj. W miniony weekend lokalne puby,
bary, restauracje świętowały Dzień Świętego Patryka z tłumami ludzi, sam tego doświadczyłem, a zatem ludzie po prostu całkowicie zlekceważyli ten problem. Wiele osób wręcz twierdziło, że jest to, powołując się oczywiście na słowa samego prezydenta, że jest to wymysł demokratów, że jest to jakaś tam nowa teoria spiskowa, która ma na celu jego obalenie i ten wirus w ogóle nie istnieje. Now the Democrats are politicizing the coronavirus. You know that, right? This is their new hoax. But you know, we did something that's been pretty amazing. We're 15 people in this massive country. Do takiego momentu dotarliśmy, jeśli chodzi o świadomość ludzi w USA i tak jakby mamy tutaj dwa nadal polityczne obozy, z których jeden chce się zmierzyć z rzeczywistością, a drugi do tej pory twierdził, że faktycznie ten problem w ogóle nie istnieje, że to jest zmyślone, nieprawdziwe, więc nie ma się czym przejmować. W takiej sytuacji oczywiście walka z wirusem, który bardzo szybko rozprzestrzenia się poprzez kontakt fizyczny czy też socjalny do jakiegoś tam stopnia z innymi ludźmi, jest bardzo trudna, o ile nie niemożliwa. Muszę to przyznać, jestem człowiekiem, który trzeźwo patrzy na sytuację faktyczną. Wczoraj się to wszystko zmieniło. Pomarańczowe nieszczęście zmieniło swój ton i zaczęło mówić ludziom, że faktycznie jest to problem, że traktujemy teraz ten wirus jak wroga na wojnie, że walczymy jak na wojnie. Jest to wróg niewidzialny, z którym musimy wygrać, że wiele osób najprawdopodobniej nie przetrwa walki z tym wirusem i w tej chwili pod ostrym naporem ze wszystkich stron wprowadzane są drastyczne środki, które mają pomóc w tej walce. Rozpoczyna się wykorzystywanie środków awaryjnych Departamentu Obrony, militarnych, departamentów wszelkich, które są dostępne rządowi amerykańskiemu. Pytanie tylko, czy nie jest to za późno. Jeśli spojrzymy na wykresy porównujące Stany Zjednoczone do Włoch, ponieważ codziennie słyszy się tutaj te właśnie porównania, że jesteśmy mniej więcej tydzień do 2 tygodni za tym, za tą linią czasową, która działa się we Włoszech, która nastąpiła we Włoszech, która sprawiła, że Włochy mają tak ogromny problem z tym wirusem, to jeśli się temu przyjrzeć, można się spodziewać bardzo trudnej sytuacji w Stanach Zjednoczonych. Można się spodziewać tego, że faktycznie bardzo dużo osób zachoruje. Nie wiemy w tej chwili, do jakiego stopnia już jest ten wirus w Stanach rozprzestrzeniony, ponieważ nie ma testowania. Są testy, ale jest ich strasznie mało w porównaniu do ilości osób, w porównaniu do ilości osób, które najprawdopodobniej są już zarażone. Jest tych testów jak kropla w morzu. Zewsząd słychać, jeśli się rozmawia z ludźmi na co dzień, komunikujemy się z nimi przez Facebooka i wszelkie inne formy komunikacji. Bardzo często słyszy się, że osoby, które mają symptomy, nie są w stanie się przetestować albo muszą czekać w najlepszym wypadku kilka dni, spędzać godziny gdzieś tam na telefonie, próbując się gdzieś dodzwonić, gdzieś się doczekać na jakąś drogą ten test zdobyć. Oczywiście sytuacja faktyczna ponownie nie ma nic wspólnego z tym, co sam aspirujący dyktator w Białym Domu twierdził mniej więcej 10 dni temu, że testy są dostępne dla każdego, kto testu potrzebuje. Nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością. Tych testów jest nadal bardzo, bardzo znikoma ilość. Codziennie podczas konferencji prasowych słyszymy, że testowanie się rozpocznie na dużą skalę już jutro i co za tym idzie, ten faktyczny numer przypadków, które w tej chwili już istnieją w Stanach Zjednoczonych, wzrośnie bardzo drastycznie i bardzo szybko. A zatem ludzie przygotowują się na to, że będzie coraz gorzej, będzie o wiele gorzej, zanim ta sytuacja się poprawi, zanim stanie się lepiej. Teraz pomówmy trochę o tym, jak faktycznie społeczeństwo na to reaguje, co dzieje się w sklepach, masowe wykupywanie towarów, zaczynając od papieru toaletowego. Jakimś cudem ten papier toaletowy stał się wyznacznikiem koronawirusa i w momencie, kiedy docierają do nas wiadomości, że jest to faktycznie poważny problem i dużo osób zachoruje i ten wirus się na pewno rozprzestrzeni, to wszyscy wykupili papier toaletowy, mimo że
sama choroba, sam koronawirus jest chorobą dróg oddechowych, więc specjalnie nie ma ona nic wspólnego, ta choroba, albo ten wirus z posiadaniem dużej ilości papieru toaletowego, która miałaby nas przed czymś tam zabezpieczyć, ale tak czy inaczej ludzie go wykupują. W tej chwili natomiast problem jest już o wiele szerszy i o wiele bardziej poważny. Zaczynają być widoczne puste półki w sklepach spożywczych, nawet tych mniejszych sklepach spożywczych lokalnych, w miasteczkach takich jak na przykład Northeast w stanie Maryland, gdzie do tej pory nie było tego widać. Jak docierały do nas wiadomości, że już w większych miastach jest problem, to u nas jeszcze była sytuacja całkowicie normalna, wszystko było dostępne, natomiast już wczoraj, jeśli pojechało się do sklepu, to było wyraźnie widać pustki, nie tylko jeśli chodzi o papier toaletowy, ale o wszelkie jedzenie w puszkach, chleb, mięso, wszelkie artykuły, nabiał, takie najbardziej podstawowe, codziennego użytku spożywczego znikały. Półki były puste. Właściciele tych sklepów na chwilę obecną jeszcze twierdzą, że nadal dostawy są w stanie zmierzyć się z tym problemem i na dłuższą metę te wszystkie towary zostaną zastąpione i nadal będą dostępne, ale ludzie zaczynają trochę panikować. Z jednej strony wszyscy mówią, bądźmy rozsądni i nie wykupujmy towarów, nie róbmy zapasów na pół roku do przodu, ponieważ trzeba myśleć o innych, a z drugiej strony każdy oczywiście boi się o własny byt i stara się zapewnić sobie z zapasów na taki okres czasu, jeśli faktycznie sytuacja zrobi się poważna i dosłownie kraj będzie zamknięty przez następne 2 albo 3 miesiące, to żeby mieć na tyle dużo, żeby oczywiście nie było żadnego problemu. Kolejny aspekt to sytuacja z systemem zdrowia i ze szpitalami. Zewsząd słyszy się, że nie jesteśmy na to przygotowani, że Stany Zjednoczone w tej chwili, w chwili obecnej, nie mają na tyle łóżek w szpitalach, żeby zmierzyć się z tą skalą problemu, która nadchodzi. Jeśli faktycznie podążamy za Włochami i rozwój tej choroby będzie tak samo postępował jak we Włoszech i w innych krajach i będzie tak samo brutalnie drastyczny i szeroki, to system zdrowia, system opieki zdrowotnej w Stanach nie jest w stanie zmierzyć się z tym problemem i będzie nam brakowało łóżek szpitalnych w ciągu następnych 10-14 dni. Największa ilość zachorowań i przypadków, zbadanych przypadków, przetestowanych w tej chwili jest w Nowym Jorku. I jeśli przyjrzeć się temu, co mówi gubernator Nowego Jorku, Andrew Cuomo, codziennie, to faktycznie sytuacja jest podbramkowa. Podejmowane są ambitne kroki w celu polepszenia tej sytuacji. Nawet jest mowa o przejmowaniu jakichś tam moteli czy innych budynków na cele szpitalne, na cele doraźne, po to, żeby gdzieś ulokować tych wszystkich ludzi, którzy niedługo będą chorzy i będą wymagali opieki szpitalnej. Ta sytuacja zatem również wpływa na stan psychiczny społeczeństwa, ponieważ zaczynamy zewsząd słyszeć, że ten problem jest nieunikniony, że na pewno dużo osób zachoruje w Stanach Zjednoczonych, że prawie każdy będzie nosicielem tego wirusa. Nie każda osoba, która jest jego nosicielem, choruje. Niektórzy przechodzą to bardzo lekko, a niektórzy wymagają opieki szpitalnej i nie ma w zasadzie tutaj żadnych kryteriów, jeśli chodzi o wiek i stan zdrowia danego delikwenta. Niektórych organizmy są jakimś tam cudem bardziej odporne na ten wirus niż innych ludzi. Słyszymy o przypadkach ludzi w wieku lat 30, którzy przegrali i już zmarli. I słyszymy o przypadkach ludzi w wieku lat 65, którzy przetrwali i w tej chwili już wyzdrowieli. Ogólnie sytuacja jest naprawdę niesamowita i dość poważnie przerażająca. Wydaje się, że żyjemy w jakimś filmie science fiction, gdzie za chwilę ktoś dosłownie krzyknie cut, cięcie, koniec sceny, wracamy do normalności, ponieważ Ameryka dosłownie jest zamknięta, a jeśli nie jest jeszcze, to wkrótce będzie całkowicie zamknięta, włączając w te ograniczenia, które nadchodzą, być może nawet sytuacje, gdzie nie będziemy w stanie wyjść z własnego domu. A zatem osobiście towarzyszy mi od kilku dni takie bardzo dziwne uczucie, że
Tak w zasadzie to powinniśmy być na jakiejś innej, normalnej linii czasowej. W pewnym momencie od niej odbiegliśmy i jesteśmy w jakimś szalonym filmie, w jakiejś grze, która naprawdę za chwilę się skończy i wszystko wróci do normalności. Trudno po prostu sobie uzmysłowić, że to, co zaczyna się dziać wokół nas, to jest faktyczna sytuacja i obecna rzeczywistość. Atakując cały problem od strony finansowej, również odczuwa się ludzki niepokój, niepewność i strach o to, co będzie dalej. Na poziomie pomocy federalnej są nawet rozmowy o możliwości przyznania $1000 dla każdego dorosłego obywatela USA, po to, żeby pomóc w codziennych zmaganiach z tą nową rzeczywistością. Są rozmowy o zawieszeniu opłat za hipoteki, czyli każdy kredyt, który ludzie posiadają na dom czy tam swoje mieszkanie, zostanie zamrożony na kilka miesięcy, aż rozwiążemy ten problem i wszystko wróci do normalności. Ludzie odzyskają swój miesięczny dochód i będą w stanie znowu płacić swoje normalne rachunki. Krach na nowojorskiej giełdzie papierów wartościowych jest w tej chwili już porównywalny do wielkiej depresji z końca lat 20. i do tego, co działo się na początku lat 30. Czym to faktycznie się skończy i jak daleko będzie posunięty ten spadek i kryzys finansowy, oczywiście okaże się w ciągu najbliższych kilku miesięcy. Jest to oczywiście problem, który zajmie całe lata odbudowy. Jest to problem, który już w tej chwili wiemy, że będzie na tyle poważny, zlikwiduje bardzo wiele firm, bardzo wiele mniejszych biznesów padnie, nie będzie w stanie tego wytrzymać. Zdecydowanie trzeba się liczyć z tym, że koronawirus zmieni świat, zmieni sposób, w jaki żyjemy, co najmniej przez następne kilka miesięcy, być może na zawsze. Jeśli chcielibyście ze mną porozmawiać na ten temat na żywo, miałem taki pomysł, żeby zrobić właśnie dzisiaj spotkanie z Wami na żywo. Nie byłem do końca przekonany, że jest to dobry pomysł, ale jeśli uważacie, jeśli jest na tyle zainteresowania, że chcecie mi zadawać pytania na żywo w komentarzach, na które mógłbym odpowiedzieć od razu na temat codziennej rzeczywistości tutaj w Stanach Zjednoczonych i tego, co się dzieje, porównać sytuację z Polską i nie wiem, porozmawiać w ogóle na temat Waszych obaw, Waszych przewidywań dotyczących przyszłości i tego, jak sobie z tym wszystkim poradzimy i co będzie dalej, to dajcie znać. Jeśli macie jakiekolwiek inne pytania, zadawajcie je w komentarzach, postaram się odpowiedzieć jak najszybciej. Ataki ekstremalnej prawicy będą od razu likwidowane i ignorowane, po prostu nie mam na to siły w tym momencie. Dzięki za uwagę dzisiaj, trzymajcie się zdrowo i z daleka od koronawirusa. Socjalne dystansowanie się działa. Do zobaczenia najprawdopodobniej jutro. Na pewno będą atakować. Na pewno mnie kilka osób zjedzie za to, co powiedziałem, ale taka już jest rzeczywistość. Nie boję się. Co się mam bać? Oczywiście, że się nie boję. Nie boję się.